Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Senang sekali kali ini Lensa Waktu kembali lagi dengan reaction sebuah video dari Tren Publika. Ini sudah sangat membantu memberikan tanggapan atas narasi yang keliru dari para pejabat, profesor, cikgu di Malaysia sana yang tidak paham tentang sejarah bahasa Indonesia. Baik, jangan lupa sekarang juga langsung subscribe channelnya Tren Publika ini agar selalu berkembang dan memberikan banyak like dan subscribe sehingga penyebaran informasinya lebih jauh dan lebih banyak lagi tentang bagaimana sejarah yang semestinya. Baik, sebelumnya saya juga mengucapkan terima kasih kepada para subscriber yang telah mendukung channel Lensa Waktu dengan subscribe, like, maupun komennya. Dan jangan lupa share. Sekali lagi terima kasih. Semoga Anda yang sudah subscribe diberikan kesehatan yang melimpah, rezeki yang barokah, dan kebahagiaan lahir dan batin. Baik, segera kita simak video berikut ini. Milenial Malaysia cenderung malas, bahkan malu menggunakan bahasa Melayu. Mereka lebih suka berbahasa Inggris atau bahasa Indonesia. Banyak sekali penyebabnya, antara lain karena bahasa Inggris dan bahasa Indonesia lebih populer. Apalagi di zaman media sosial sekarang, bahasa Indonesia semakin berjaya terutama di kawasan Asia Tenggara. Kini semakin banyak milenial Malaysia yang berusaha, setidaknya mengerti bahasa Indonesia atau menguasai bahasa Indonesia secara pasif. Penyebab yang lain adalah kemampuan milenial Malaysia yang rendah dalam berbahasa Melayu baku. Akhirnya mereka menggunakan bahasa rojak atau campuran. Mereka mencampur bahasa Melayu dialek lokal dengan bahasa Inggris. Selain itu, bahasa Melayu Malaysia sendiri juga belum berkembang, belum mantap, dan banyak sekali kelemahannya. Sehingga, bahasa Melayu Malaysia tampak kurang modern. Coba saja baca judul-judul berita berikut. Kosakata yang dipakai terkesan masih seperti bahasa daerah. Kosakata yang dipakai dalam bahasa Melayu Malaysia juga tidak efisien. Tokoh-tokoh bahasa Melayu Malaysia terkesan berusaha mempertahankan kemurnian kosakata Melayu. Tapi akibatnya tampak sebagai bahasa yang kuno. Jadi kondisi yang sebagaimana diutarakan di video ini ternyata di kalangan remaja Malaysia sendiri, atau kalau di Indonesia disebut kaum milenial, nah kurang menyukai akan keberadaan bahasa Melayu mereka. Mungkin mereka tidak percaya diri ya, karena bahasa Malaysia baku, Melayu Malaysia itu terkesannya sangat bahasa daerah atau terkesan kuno. Bahkan para ahli bahasa mereka pun sudah berusaha untuk bagaimana mengelola bahasa Melayu ini agar lebih bisa berkembang seperti bahasa Indonesia, sehingga kaum muda pun bisa menggunakan bahasa mereka sendiri sebagai bangsa kebangsaan. Namun apa yang terjadi? Ternyata mereka lebih menyukai bahasa Indonesia dan bahasa Inggris. Itulah problematika yang ada pada kaum milenial di Malaysia sana. Mereka seakan-akan kurang bangga terhadap bahasa mereka sendiri. Kita lanjutkan dengan video selanjutnya. Tokoh bahasa Melayu Malaysia pun hingga kini masih berkutat pada pembakuan bahasa di dalam negeri. Mereka berusaha memartabatkan bahasa di negara Malaysia sendiri. Adapun bahasa Indonesia sudah bergerak jauh, yakni mengembangkan sistem pengajaran untuk penutur asing. Kenapa bahasa Melayu Malaysia jauh tertinggal? Apakah Malaysia tidak melakukan perancangan bahasa Melayu? Mereka sebetulnya juga melakukan perancangan bahasa, seperti disampaikan oleh Profesor Malaysia berikut. Jadi semua negara ini apabila merdeka menolak bahasa penjajah dan memilih bahasa masing-masing untuk dijadikan bahasa rasmi dan bahasa kebangsaan negara yang baru muncul.
Ini berlaku dalam akhir abad ke-19, awal abad ke-20. Apa yang berlaku ialah, jikalau Malaysia memilih bahasa Melayu, negara Filipina memilih bahasa Tagalog misalnya, negara India memilih Hindi, dan banyak lagi lah, Indonesia memilih bahasa Melayu Indonesia. Apa yang berlaku ialah didapati bahasa-bahasa yang dipilih untuk mengganti bahasa penjajah ini didapati kurang sesuai memikul tugas dunia baru, ya, tugas bahasa pengantar, tugas bahasa pentadbiran negara, tugas bidang ekonomi dan sebagainya. Jadi oleh sebab tidak mantap, kurang lengkap, maka bahasa ini perlu dirancangkan, ya. Jadi berlakulah proses apa yang berlaku yang dinamakan proses perancangan bahasa, language planning. Dan gejala perancangan bahasa ini berlaku dalam akhir abad ke-19 dan awal abad ke-20. Dan selalunya perancangan ini dilakukan pada tahap kerajaan, disusun dengan rapi dan dijalankan, dilaksanakan oleh sebuah agensi tertentu, agensi perancangan bahasa. Kalau di Malaysia, agensi itu bernama Dewan Bahasa dan Pustaka. Di negara-negara lain adalah nama-nama sendiri, tetapi tujuannya sama, iaitu untuk mengangkat bahasa yang tertinggal kerana bahasa penjajah lebih penting, ya, mengangkat bahasa ini daripada bahasa biasa, bahasa penggunaan di rumah dan situasi tidak formal, menjadi bahasa yang digunakan dalam situasi rasmi dan formal. Peran negara dalam mengembangkan bahasa memang amat penting. Dan hasilnya di Malaysia kurang mengembirakan. Apalagi di negara ini penggunaan bahasa Inggris amat dominan. Akibatnya, bahasa Melayu menjadi tertinggal. Bahasa Melayu perlu dimantapkan. Tak ada soal lagi, ya. Sebab bahasa Melayu belum mantap, ya. Dan untuk berjaya sebagai bahasa kebangsaan, iaitu demi maruah dan kedaulatan bangsa, bahasa Melayu mesti dimantapkan. Sebagai bahasa rasmi negara, digunakan sebagai bahasa dalam urusan kerajaan, urusan rasmi, bahasa Melayu perlu dimantapkan. Sebagai bahasa pengantar, ya, di sekolah dan institusi pengajian tinggi, dan sebagai bahasa perhubungan dunia moden dalam segala penggunaan bahasa Melayu antara rakyat di Malaysia. Semuanya, ya, penggunaan bahasa bagi saya kurang memuaskan. Bukan saja oleh penutur bukan asli bahasa Melayu, orang Melayu sendiri pun tak pandai berbahasa Melayu dengan cekap. Dia buka mulut saja, dia tidak menggunakan bahasa Melayu yang baik. Orang Melayu pandai berbahasa Melayu tahap di rumah, ya, tahap yang rendah. Ya, dia tidak menggunakan awalan dan akhiran dengan tepat, ayat-ayatnya pendek dan tidak tersusun. Jadi dari semua segi, baik penutur asli, baik penutur bukan asli, mereka tidak menggunakan bahasa Melayu dengan baik. Tapi kalau ditanya bagaimana penguasaan bahasa Inggeris mereka pun tidak baik. Saya dapati orang Melayu bermegah dengan bahasa Inggeris, tetapi kalau suruh dia bercakap bahasa Inggeris, jarang sekali terdapat orang Melayu yang betul-betul menguasai bahasa Inggeris dengan baik. Jadi Melayu pun tak baik, bahasa Inggeris pun tak baik. Apakah yang baik dalam kalangan orang Malaysia dan orang Melayu? Dan komitmen yang tak ada sekarang ini, ya. Tak ada rasa perasaan untuk berusaha untuk meningkatkan penguasaan bahasa Melayu mereka. Nak meningkatkan penguasaan bahasa Inggeris pun saya dapati tidak juga, ya. Bahasa ni satu kemahiran. Bukan kita apa yang disampaikan oleh Profesor Dr. Dik Syafie Karim ini sangat bertolak belakang dengan apa yang disampaikan oleh profesor sebelumnya, bahwasanya ternyata bahasa Melayu tidak menjadi tuan rumah di negeri sendiri di Malaysia sana. Mereka cenderung menggunakan bahasa-bahasa yang sekelas rumahan, kata beliau. Dan bahasa baku Melayu Malaysia tidak memiliki kemampuan yang seperti
Tapi kalau bahasa kita nak Indonesia yang sudah menyuarakan memiliki tata dalam bahasa, yang indah, aturan, memerlukan bahasa. dan lain sebagainya. Memerlukan penggunaan Baik, hukum ini sangat yang betul. bertolak Kalau belakang salah apa yang disampaikan sama oleh ada orang kita profesor atau dia angkat dari kita Malaysia Melayu, sebelumnya. biadab, Kita tak simak pandai video berbahasa, berikutnya. dia tak pedulikan kita dan sebagainya. Jadi bezakan ya antara keupayaan berhubung dengan keupayaan berbahasa. Banyak dalam kalangan kita kurang keupayaan berbahasa. Walaupun kita sehari-hari boleh berhubung. Sebab itu orang Melayu kata, apa nak belajar bahasa Melayu? Kan kita lahir sebagai orang Melayu sudah tahu bercakap bahasa Melayu. Tahu bercakap bahasa Melayu betul. Pandai menguasai bahasa Melayu tak betul. Banyak orang Melayu tak pandai menguasai hukum-hukum tata bahasa Melayu dan demikian menggunakan bahasa Melayu pada tahap yang amat. Demikian tadi apa yang disampaikan oleh profesor dari Malaysia. Semoga bisa memberikan pencerahan bagi tokoh-tokoh Malaysia sendiri yang selama ini sangat mengagung-agungkan bahasa Melayu Malaysia. Baik, sekali lagi tolong dibantu subscribe-nya di sini ya, lain waktu. Dengan dukungan Anda, saya akan semakin bersemangat lagi untuk mengembangkan channel ini ke depan dengan lebih baik lagi. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.